Hello Amalawi, moni kwa nonse okonda masewera ndipo tsiku la lero muli ndine Linda Machira. Ndipo iyi ndi program ya Sports Update ndipo programu iyi tizikubweretserani nkhani zonse za masewera kuchokera kuno ku Malawi mpaka dziko lonse lapansi. Khalani nafe ndipo musayiwale kupanga subscribe kuti zisakuphonyeni pano pa Samavita YouTube channel. Ndipo tsiku la lero tiyambe ndi nkhani yomwe ili mkamwamkamwa kwambiri yokhuzana ndi masewera omwe akuyembekezeredwa pakati pa timu ya Malawi Frames ndi Lesotho Lekuena. Bungwe la Football Association of Malawi FAM latsimikiza kuti Frames idzasewera ma international friendly awiri motsatana pa 15 komanso pa 18 November ku Braamfontein mdziko la South Africa. Choncho Amalawi amene timayikonda timu yathu mdziko la South Africa tiyeni tikapezeke mwawo nyinji kukasapota timuyi kuti ikakhale ndi mphamvu zogonjetsera timuyi inayi. Choncho tiyeni tikhale limodzi pamene tikupitirira ndi nkhani zathu za masewera. Ndipo mu nkhani ina yayikulu imene tabwera nayo pano ndi nkhani ija yokhuza bungwe la FAM pamene yatsiriza kuwunikira dandaulo la timu ya Silver Strikers lomwe linapereka ponena za ziganizo zawo za oweruza mwa Nsungama pa masewero awo pamene amakumana ndi FCB Nyasa Big Bullets. Ndipo komiti yati chigoli chomwe Silver Strikers inkanena kuti chinalowa sichinavomeredwe molingana ndi malamulo akayimbidwe zotsatira zake zaonesa kuti timu ya Bullets inapambana 2-1 motsatira malamulo. Moteremu zikuonetsa kuti timu ya Silver Strikers inafadi mwamtima B ndipo ife chathu ndi chipepeso kuti timuyi. Pamenepo tiyeni tionenso fixture yathu ya tsiku la lero. Kumpira Stadium, Wanderers Queens ikumana ndi MDF Lions nthawi ya 10 koloko kummawa. Ndipo mu TNM Super League pa 2:30 masana mtsiku la lero Mzuzu City Hammers vs Clegg Sporting ku Mzuzu Stadium akhala akukumana masanawo. Ndipo timu ya Ekhaya FC ikhala ikukumana ndi Dedza Dynamos kumpira Stadium nthawi ya 2:30 yomweyo masana. Ndipo Kamuzu Barracks ikhala ikulimbana ndi Chitipa United ku Champion Stadium. Mu Castel Cup tili ndi mamachi ambiri mtsiku la lero ndipo mamachiwa akuyenda motere. Ndipo timu ya Baka City ikumana ndi Chibavi Real Stars ku Lumpi Stadium. Ndipo Sigeleta vs Lilongwe University akhala akukumana ku Mchinji. Ndipo Lilongwe Young Sockers akhala ikukumana ndi Bangwe All Stars ku Mneno Stadium. Zonsezi zikhala zikuyamba lero 1:30 masana ndipo lero kuchema chifukwa masewero alipo ankhaninkhani. Munali ndi ine Linda Machira kukupasirani nkhani za masewero pano pa Samavita YouTube channel. Musayiwale kupanga like komanso subscribe. Pangani komenti nkhani zomwe mukufuna kuti ife tiziyika m'maprogramu athu amenewa ndi kupanga kuti inu mukhale okondwera ndi channel. Komanso musayiwale kupanga subscribe kuti muzilandira nkhani za sports update tsopano tsiku lina lilonse. Kumbukirani kuti sapota wamkulu amakhala ozisatangini. Mukhale tsiku labwino.